Si nogo nograi phaijak. Nograi. Okay, baini bwsajla. Oh, so baini bwsajla pasi sikla kotor. Ang hamjwk se man nai tongkha ta. Tei bisi bosor kwrwi kha hamjwk manani. Aboni pore khe to wngsinai tei senior manani busu mansinai ta. Borok kaijak bai khe. Train naising laijak borok tini train bai thani phuru. Train to koita train? 4:30. Oi, nini ro ko kwrwi da, mai, tamo kaisa kwrwi da. Mai, o train nung ko. Where is my train now? A jaga train ni time tong mole. Train. A jaga naikhe saimanai. Nini no kwrwi da abo? Abo sadini waisa waisa ta. 5:30 da phainai bai. 17:30. Mane 5:30. Hingkha hingkhe 21 hingkhe tamo kwlai. 21 ke 9. To nai gana tebo nai. Dharmanagar to doctor oro jaga ni se alada. Alada to. Dharmanagar. Mono to after 2 hours. 2 hours to na, 6:30 o pamani. Around like 8:30 rogo sopai maro. 6:30 o sarogo. 6:30 to 8:30, almost 2 hours. Then 5:30. 5:30 sopai na. No, no, sopai na. Ya, oro first bazar nai. By 5 ko no. Ya, oro bazar o tongmani asmana sa kwrwi. Mane nai jodi tongo jaga oro naharmani kwrwi jaga. Mono ka abar muya, mane muya kha, mane jesi muya kha available man bisi ni mas rok man. Aya bisi ya kha. Ang khe bisi bak si mono no kam kwrwi khana ta ma masa khaina ko. Bazar bazar. Chwng first oro babu, kisa nokholwi bazar oro naiya na, jodi bazar oro tongo nai gana khaika. Oro Mono o thangwi bazar khaiwi. Mono station. Boni rasik de. Lasi chai tongkha. Lasi. Amtwi khe, amtwi hai nungo. Ang tebo puila puila pura tamo buini bwskang kok saimaya. Emni to ani khorang, mane bwsakno naikhe ani khorang onek torya diba ani tun toru. Toru ta, toru mane ang nijibo saiman tongya diba. Gen chi nogo jespe nung khangkha ano ma hwno ring hodi mane ani khorang kotor bolai je tongkha o. Ano hwno ring de ni je. Ke bui hubo hwno. Agi rok khano man thuma basa bai doro rok bui ta chwla hai khorang se hwno. Mane ene hubo haino ang nijibo accept khaio abo to. Kunu ya. Aswk khe toru ma kok ta kok. Toru. Haban bo chwla naithok. Jeske bo naithok. Chwla naithok boni. Ayang o swng nai hindi oro tola patha. O, ringkhorani tola tongthok tingkha. Oi, boro, boni. Sat saka thango bo. Boni. Pura ko, tikhai, ma khana, police station rok nugwi, pukur rok nugwi. Nwng koi bosor swkang phaijak? Iko Amrapali chin hai kha. Norok nabo twtwi. Pura kwtwi ya da. Mung khe chini hai. Mayo, apple kahai pura thoksugo. Kubui ya, chini. Dennis. Atta. Dennis. Atta thaio. Ang Dennis ni ukulok ukulok phainai. Ang bo phainai. Obo ta, obo leri joto ni leri munu omo. Chini oro tei kaisa tongo 12 mas thaio. Oh, haju da? Omo je thogo Amrapali. Khagwi twlangnai de boni. Ate. Mung khe thongnai bwla. Mun phuru cha phainai kya? Ani ma khe bwtwi khe khaio bono khagwi bosta dawi muphunwi chao. Thogo mayo baksu bo chwng agi. Tal hwnkha hwnkhe nok tangna hwnkhe tanwi mani kha. Hai phano baba taisa kaimani 5 bosor wngkha, tini khe atta thaikha, o bosoro no first time. Duita buphang mili atta thaikha ta, kaisa buphango tinta, tei kaisa buphango pasta. Mar nokha. Tobo si tobo ambo. Oh, norok no bo chikon jat na? Ha? Mosok tor golang na? Omsok no, omsok no. 12 mas thani ke bomo? O ya. Tabuk se bubar barjak abo. Tabuk se bubar bar. Ang agi phaiphuru masa dol bai Joysri bai. Banta bai. Amo. O kiya sado? Kuye chikon kri bila ma. Naidi, boni nwng noni bwthai nukya khuna. Nukha, ang khe mwnam sugo, ba khe phaio. Photo rok nukha. Photo bai nadi hwnkhe. Ganani phano hamano. Sini no aro bara tongo, bara tongo. Iko yang tibo bank habo. O lama ni je dukan. Tata, tapi no yakri sinai. Mami, mana hendo? Thik ase. Hambai. Mama. Hambai. Hambai, nana. Dadu, dadu, dadu. Bazar khlai thangni. Noro bazar, bazar khlai na? Ni kuma haplong nana khe borok oi. Nang khe? Bo manwi tini borok da chwla no. Tata. Sorry, sorry. Nini student baire da na, no, ludo thwlai khobor bai jal. देखी तो चेहरा। देखी। ऐसा मत करो दीदी जी। चेहरा दिखाने से क्या होगा? Naigena, sa paina naigena, ta mister masa na bwrwma. हाँ, असली मुद्दा को दिखाओ। असली मुद्दा यही है। हाँ। Ludo. Babri. Chwraini school o phaijak, chwraini phainani watwi hinwi naisingwi tongkha, mwrwgwi talangna hinwi dati bo chuti rwna phainai.